Bonjour et bienvenue dans cette vidéo où nous allons parler de temps moteur et de cylindrée. Petite précision, dans cette vidéo nous n'aborderons que les moteurs thermiques, c'est-à-dire les moteurs dont la rotation est générée par un système de compression-décompression d'un gaz ou d'un mélange. Ce qui exclut par exemple les moteurs électriques. La rotation est générée par un système piston-bielle. Le piston coulisse dans un cylindre, ce qui le contraint à un mouvement purement vertical. C'est donc par l'intermédiaire de la bielle que le mouvement de translation verticale est transformé en rotation. Ainsi, l'objectif dans un moteur, c'est de réussir à faire bouger le piston de bas en haut. Pour ce faire, nous allons utiliser la thermodynamique. Commençons par le moteur 2 temps, utilisé par exemple sur les Solex. Au début du cycle, le piston est en position basse et commence à remonter, ce qui génère une dépression dans la partie basse. Au cours de la montée, le piston libère la lumière d'admission. Le mélange air carburant-huile est alors aspiré et vient remplir la partie basse. Dans la partie haute, le mélange issu du cycle précédent est comprimé. Lorsque le maximum de compression est atteint, la bougie déclenche l'explosion du mélange. L'expansion des gaz chauds repousse le piston vers le bas. Pendant sa course, le piston libère une ouverture latérale permettant l'évacuation des gaz brûlés. En bas, la lumière d'admission se referme. Dans la partie basse, le mélange admis en début de cycle est comprimé par le piston qui descend et remonte dans la partie haute grâce à une troisième lumière. Lorsque le piston atteint la fin de sa course descendante, la lumière d'extraction se ferme et un nouveau cycle commence. Alors, le moteur de temps est extrêmement simple, puisque finalement, c'est le piston qui va libérer les lumières et donc gérer l'arrivée du fluide ou l'extraction des fluides. Le moteur de temps a un autre avantage, c'est que le mélange lubrifie directement le piston. Ce système est donc très compact et va être utilisé dans tout ce qui est petite motorisation, type mobilette, Solex ou encore moteur de hors-bord, ce qu'on verra plus tard. Ceci est aussi un petit inconvénient puisque en réalité cette huile va brûler avec le carburant et ce moteur est légèrement polluant. Pour pallier à ça, les industriels ont créé le moteur 4 temps que nous allons explorer juste maintenant. Alors, première étape, le piston commence à descendre. Ce faisant, la soupape d'admission va s'ouvrir pour permettre au carburant de pénétrer dans le cylindre. Cette étape se termine lorsque le piston a atteint le maximum de sa course basse. Deuxième étape, la soupape d'admission se referme et le piston, sous l'effet de sa propre inertie, vient remonter en comprimant le carburant qui se trouve dans la partie haute. Troisième étape, le piston est à sa position haute et le taux de compression est maximal, ce qui suffit pour un moteur diesel à générer la combustion. Pour les moteurs essence, par contre, c'est la bougie qui génère une étincelle permettant de déclencher la combustion. La combustion déclenche ensuite l'explosion qui va venir repousser le piston vers le bas. Quatrième étape, grâce à l'inertie du système, le piston va remonter. La soupape d'échappement va alors s'ouvrir pour permettre aux gaz, qui sont poussés par le piston qui remonte, de sortir du cylindre. À la fin de l'échappement, la soupape d'échappement va se refermer et un nouveau cycle va pouvoir commencer. Si on s'intéresse maintenant aux aspects thermodynamiques, la phase d'admission se fait à pression constante. Ensuite vient la phase de compression. Cette action est rapide comparée au temps d'échange thermique, ce qui fait qu'on peut la considérer comme adiabatique. La troisième phase, que j'ai qualifiée tout à l'heure d'explosion, se déroule en réalité en 2 étapes. Une première étape très courte d'inflammation ou de combustion, durant laquelle le piston est en position haute et ne bouge pas. S'ensuit une détente des gaz chauds, considérée comme adiabatique. Lorsque le piston est au bout de sa course, les gaz sont refroidis à volume constant avant d'être évacués durant la phase d'échappement. Alors, on va regarder concrètement comment ça fonctionne un moteur. Venez, je vous emmène. Voici donc un moteur essence 4 temps. Comme tous les moteurs thermiques, il faut le lancer de manière externe jusqu'à atteindre le taux de compression suffisant pour le rendre autonome. Ici, le lanceur est manuel, mais sur les voitures, c'est un moteur électrique, le démarreur, qui joue ce rôle. Afin de mieux comprendre concrètement comment fonctionne un moteur,
Suivons ensemble le chemin de l'essence à travers les différents organes. L'essence part du réservoir, ou nourrice, pour être acheminée vers le décanteur. Le carburant passe ensuite dans des filtres avant d'arriver dans le carburateur. C'est dans le carburateur que va se faire le mélange air-carburant avant d'être admis dans le cylindre. Les proportions du mélange air-carburant sont fixes. Elles sont calculées pour optimiser le rendement moteur. Pour accélérer, le câble d'accélérateur déplace un pointeau qui permet de faire entrer plus de mélange dans le cylindre. A l'inverse, pour arrêter un moteur, il suffit de couper l'alimentation de la bougie, si vous êtes sur un moteur essence. Une autre méthode peu recommandée, mais qui fonctionne sur tous les moteurs, est de le faire caler. C'est-à-dire qu'il faut appliquer sur l'hélice ou sur les roues du véhicule un couple résistant supérieur à celui fourni par le moteur. La rotation s'arrête et le moteur cale. Nous arrivons à la fin de cette vidéo qui est loin d'être exhaustive, puisqu'il existe de nombreux types de moteurs qui sont maintenant optimisés et commandés électroniquement. Je vais vous présenter un dernier moteur, un moteur diesel monocylindre 4 temps. Allez, suivez-moi, on descend. La rotation du moteur thermique est amorcée à l'aide du démarreur. Le démarreur est un moteur électrique invisible ici, puisque situé sous le moteur, mais dont on voit les batteries d'alimentation situées au premier plan. Dès que la première explosion retentit, on lâche le démarreur et le moteur thermique se cale sur une vitesse de rotation stable. On entend alors le fameux teuf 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 teuf, bruit caractéristique du moteur diesel monocylindre. Sur le devant du moteur, au deuxième plan, apparaissent le volant moteur attaché à l'arbre moteur qui entraîne la courroie d'alternateur. L'alternateur est une génératrice électrique semblable au dynamo de vélo qui permet de fournir de l'électricité et en particulier de recharger les batteries lorsque le moteur tourne. La puissance de ce moteur dépend de la cylindrée, c'est-à-dire du volume balayé par le piston. Ce moteur est un monocylindre, c'est-à-dire qu'il ne possède qu'un seul cylindre, donc un seul piston. Il est donc peu puissant. Des moteurs plus puissants alignent plusieurs cylindres, agissant sur le même arbre moteur. Les moteurs classiques de voiture ont entre 3 et 4 cylindres. Une partie du cycle 4 temps repose sur l'inertie du système. Pour l'augmenter, on utilise un volant d'inertie ou volant moteur massif permettant de stocker l'énergie nécessaire à la remontée du piston. Tant que le volant n'a pas assez d'inertie, le moteur vibre comme au démarrage. Plus il y a de cylindres, et moins il y a de temps mort où le piston n'est soumis qu'à sa propre inertie. Par conséquent, on peut diminuer la taille du volant moteur. Les gaz brûlés sont évacués depuis le haut du cylindre vers l'arrière du bateau. C'est donc fini pour cette vidéo, mais je vous retrouve très vite sur Coup de pouce.